tal? Les habla su amigo Fren Salazar de aquí de ArreglosDepocaM. En esta ocasión les voy a presentar los nuevos presets 2.0. Bueno, la nueva actualización que acabo de hacer para la Roland SPD30. Nuevos presets para los que ya obtuvieron la colección anterior, pues muchos les han gustado. Ahorita ya estamos con la segunda actualización. Algunos presets nuevos, unos más actualizados. Son 40 presets que vienen ya programados nuevos. Ojalá y sean de su agrado. Para los que no saben, estos no son samples, no son samples o samples, como les quieran llamar. Son presets programados de la Roland SPD30, modificados, sonidos modificados que yo he configurado a mi gusto personal y creo que a muchas personas les ha gustado. Entonces más que nada es eso, explicar un poquito de eso y pues dar a conocer que no son samples, para que no se vayan con la finta de que no son samples, que no los puedo abrir, pues, cosas así, ¿no? Que me preguntan que no pueden abrir los samples, que no los pueden cambiar. No son samples en formato web, son presets modificados de la misma máquina, los mismos sonidos. Entonces, pero ahorita más que nada con el sonido de la cámara, ojalá y se escuche bien y se distingan un poquito lo que hemos programado. Son algunos presets ahí que estoy mostrándoles de lo que viene ya actualizado, lo más nuevecito. Y por supuesto suscríbanse a mi canal. Así es que vamos a escuchar un poquito los presets que ya tengo programados para la Roland SPD30 y ojalá y sean de su gusto.
Gracias amigos por mirar este videito. Denle like, compártenlo, comenten qué les parecieron. Y por supuesto, suscríbanse. Y como siempre les digo, éxito para todos ustedes. Nos vemos en el próximo video. Muchas gracias. Bye.